פיין, מ'האלט מיר דא דף פ ה די משנה. אין מביאין, מ'רעדט דא וועגן די quality פון די עומר וואס מ'דארף ברענגען גוטע quality ווייץ. מ'האט שוין נעכטן געזען ווי די אלפא ווייץ קומט, יא? נעכטן האבן מיר געזען ווי די אלפא פון זאטכע. זאטכע, זאטכע איז אלפא די סודות. so יעצט ווען מיר זען אז איז אזוי, ניין נאכנישט. יעצט זען מיר אזוי, אין מביאין, לא מבית הזבלים, ס'איז דא פעלדער וואס מען דארף fertilize ן מיט יא מיט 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 זבלים, און דאס די פראבלעם פון ברענגן א פעלד וואס איז דאס איז ווייל ערשטנס די fact אז מען דארף עס fertilize ן איז אליין א testament צו די שוואכע quality פון די פעלד, און זבלים זאגט רש"י ברענגט גיבט אריין א שלעכטע טעם אין די עסן. okay. לא מבית השלחים, ס'איז א פעלד וואס דארף צוקומען צו נאך וואסער. לא מבית האילן, ס'איז א פעלד וואס האט ביימער וואס די ביימער ציען די עיקר nutrients. און דאס איז אלץ נישט לכתחילה צו ברענגען די עומר פון אזא פעלד, ומביא כשר כיצד הוא עושה. וויאזוי נעמט מען א די פעלד וואס מ'קען שוין יא ברענגן, וויאזוי מאכט מען? נרא שנה ראשונה, די ערשטע יאהר איז עס ליידיג, לאזט מען עס לאזט מען עס זיצן, פשט מען אקערט עס און מען לאזט עס זיצן, מען פלאנצט גארנישט איין. שנה שניה זורה, קודם האט פסח שבעים יום, זיבעציג טאג פאר פסח זייט נישואין, און אזוי עושה סולת מרובה. כיצד בודק כיצד בודק הגזבר, די גזבר דארף דאך בודק זיין צו ס'איז גוטע קוואליטעט, איז מכניס ידו לתוכה, מען ברענגט אים יעצט די פארטיגע סולת, ער לייגט אריין די הענט, עלה בה אבק, אויב איז געקומען שטויב, שטויב איז נישט סולת, שטויב איז די שוואכע quality כדי, ס'איז דא אין אין מעהל איז דא ווי ס'ווערט ממש שטויב, איז אפילו נישט קיין סולת, ס'איז ממש שטויב, אויב ס'איז געווען אבק פסולה עד שינפה, דארף מען ווידער סיפטען די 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 סולת ביז מען ווערט פטור פון דעם אבק. מסליה אויב ס'איז ווערעמיג, פסולה, איז די סולת פסול. כיצד עושה? נרא שנה ראשונה. איבעיא להו, היכי קאמר. וויאזוי ארבעט עס? נרא שנה ראשונה ושניה נרא וזורה, או דילמא נרא שנה ראשונה ושניה זורה בלא נרא. איז אזוי, די שאלה איז אזוי, ס'איז געשטאנען אין די משנה אז כדי ס'זאל זיין גוטע קוואליטעט דארף מען אקערן דעם פעלד די ערשטע יאהר, און די ערשטע יאהר פלאנצט מען נישט, דאס צווייטע יאהר זיבעציג טאג פאר פסח פלאנצט מען. די שאלה איז, די צווייטע מאל האט מען אויכעט געמאכט א ניר און געלאזט זיצן פאר א תקופה און ערשט נאכדעם געזייט, אדער האט מען גלייך געזייט, כאילו גלייך געאקערט און געזייט. צו מען דארף מאכן א ניר די צווייטע יאר אויכעט. יא? נישט צו ס'פעלט אויס. צו מ'דארף. פשט אזוי, ווען מ'זוכט דא צו מאכן גוטע quality, אקערן א פעלד און לאזן זיצן, ברענגט ארויס מורא'דיג שטארק די nutrients אין די פעלד. און די שאלה איז, האט מען דאס געטון איין יאר, און די צווייטע יאר, פון לאמיר זאגן מ'האט געמאכט א ניר חשון, און מ'האט ערשט געפלאנצט, ווען? ווען? גיב מיך א date שנעל. ניין. ד' שבט. איז ד' שבט. ו' ה' שבט. ה' שבט, יא. איז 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 דאס איז די אה די שאלה איז האט מען עס יא. איז די שאלה איז האט מען עס געאקערט אויף האט מען עס געאקערט, דאס איז זיכער מען האט עס געאקערט ג ד שבט, דאס איז נישט קיין שאלה, ווייל אן דעם קענסטו נישט זיין, אבער די שאלה איז צו מען האט געמאכט א ניר חשבון. okay, תא שמע, תניא אמר רבי יוסי, אף חיטי כרזים וכפר אחר זענען אויך בעצם די ריכטיגע type פון פלעצער ווי פון דארט קומט גוטע תבואה, so נישט נאר די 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 שטייט אין די משנה פריער די אלפא, נאר אפילו די אנדערע צוויי פלעצער וואלטן ווען אויכעט געווען די perfect קאנדידאטן צו ברענגען חיטים פון די עומר, אלמלא סמיכות לירושלים, ווען ס'וואלט געווען ווען נענטער צו ירושלים, היו מביאין מהם. פארוואס? לפי שאין מביאין את העומר אלא מן השדות המדרומות, נאר פון פעלדער וואס זענען אין דרום, והמנוררות, און פעלדער וואס זענען געווען ניר, וואס מ'האט געלאזט זיצן לכך. פארוואס ברענגט מען פעלדער פון דרום? פארוואס איז דרום די גוטע דאס? לפי שבהן חמה זורחת ומהן חמה שוקעת. ווייל די south איז דא sunlight, אין די north איז נישטא קיין sunlight, קיינמאל נישט. די זון שיינט אייביג. אויף ווען די זון גייט גייט ווען די זון כאילו גייט ארום די וועלט איז אדער גייט עס ארום נאנט צו די equator און און נוטה נוטה לדרום אדער איז עס ממש אין דרום אין די ווינטער איז נאר דרום האט האט sunlight איז איז וועגן דעם די דרום איז די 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 בערג על כל פנים פון דרום אדער צו מען רעדט די פעלדער פון דרום זייט פון ארץ ישראל אדער רעדט מען פון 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 אויף די בערג פון די דרום זייט פון פון די די זייט וואס face דרום נאר דאס מאכט גוטע תבואה ווייל דאס איז exposed צו sunlight און sunlight אפילו אלעס האט sunlight אבער דאס וואס איז ממש זיצט אין די זון דאס איז די זון מאכט אויף אים א גוטע דזשאב און דאס איז זיסער בעסערע גוטע quality. כיצד עושה זאגט די ברייתא ווייטער, so די פשט איז אזוי, מען נעמט נאר פון שדות מדרומות און מנוראות, איז אזוי, שדות מדרומות פארוואס? משום החמה זורחת מן החמה שוקעת, און די מנוראות וויאזוי ארבעט עס? כיצד עושה, נרש פון ראשונה ושניה חורש ושונה, אה, און די צווייטע יאר אקערט מען און מען אקערט נאכאמאל, און וואס איז די אקערן די ערשטע מאל? מען מאכט א ניר, און זעט מען אין די ברייתא אז מען מאכט יא א ניר אפילו די צווייטע יאר אויך. וזורק על פסח שבעים יום. כדי שתסמיך לחמה, ועוז און און מען פלאנצט עס איין זיבעציג טעג פאר פסח, ווייל דעמאלטס פלאנט מען, אנשטאט עס איינפלאנצן חשוון, דעמאלטס זיצט עס אין די ערד סתם אין די וועלט אריין, איז פלאנצט מען עס איין סמוך לחמה, פאר די זון הייבט אן, יא, פון ט"ו בשבט הייבט זיך, איז דעמאלטס הייבט עס שוין אן דאס. און אויב דו טוסט אזוי, עושה קנה זרת ושבולת זרתיים, איז וועט אויסקומען די stalks איז א זרת און די שבולת איז זרתיים. קוצר ומעמר ודש וזורה בורר וטוחן ומרקד, דאס זענען אלע עבודות וואס מען טוט איז די סידורא דפת, ומביא אצל גזבר, און מען ברענגט צו די גזבר וגזבר מכניס ידו לתוכה, אם עלתה בו אבק, אויב די גזבר נאכדעם וואס ער לייגט אריין די הענט אין דעם סולת וואס די סולת וואס מען האט שוין אפגעמאכט מיט דעם סולת, מען האט א יאר צייט געמאכט א ניר, מען האט די צווייטע יאר געמאכט א חרישה, מען האט נישט איינגעפלאנצט, מען האט געמאכט נאך א חרישה, ה' שבט, און דעמאלטס האט מען איינגעפלאנצט אש די סמוך לחמה, און מען האט זיכער געמאכט אז די פעלד זאל זיין אין דרום exposed צו sunlight די maximum, מען האט איינגעפלאנצט סמוך לחמה, און מען האט געמאכט אלע סידורי דפת, דש, מיט זורה, מיט מרקד, מיט בורר, מיט אלעס האט מען געטון, מען האט עס געברענגט צום גזבר, די גזבר לייגט אריין דעם הענט, און אם עלתה בו אבק אומר לו חזור ונפה עושה שניה. יא, משום רבי נתן אמרו, גזבר פאר ער האט אריינגעלייגט די הענט סך ידו שמן, ער האט אנגעשמירט די הענט מיט שמן און נאכדעם מכניס לתוך עד שמלא כל אבקה, ווייל די אבק ווערט צוגעקלעבט צו די שמן, יעצט heavier סולת קלעבט נישט אזוי צו, יא ווען דאס לייגן, דאס לייגן די הענט און און שמירן whatever ס'איז, שניצל און crumbs, יא, איז די איז די איז די דינערע די דינערע דאס עט זיך עט זיך ערשט צוקלעבן און נאכדעם די heavier שטיקלעך, יא, דאס איז די נקודה, so ער לייגט אריין די הענט מיט שמירט אן די הענט מיט oil, לייגט עס אריין אזוי attract ער די אבק, די אבק וועט זיך אנקלעבן, און מ'רעדט פארשטייט זיך פון פון almond זאכן, מ'רעדט חלילה נישט פון, מ'רעדט נישט פון פסח כידוע, אבער איז יא. יעצט, איך האב פארגעסן צו זאגן היום ארבעה ימים לעומר. פיין, ס'איז ממש אין יוני דיומא, יומא לערנט די דף, beautiful, anyway. אשר מעלה כל אבקה, זאגט מיר קתני מחורש ושונה, זעט מען דא קלאר אז מ'איז חורש צוויי מאל די צווייטע יאר, איין מאל מען מאכט א ניר און די צווייטע מאל יא, זאגט מיר די תמך וואס ניתן לו קתני שונה, אין די ברייתא איז דאך נישט געשטאנען ברייתא קתני שונה. זאגט די גמרא אזוי. למעשה אין די ברייתא איז זאגט אזוי, פון דעם אז די ברייתא זאגט שונה און די משנה זאגט עס נישט, איז אפשר קען זיין די ברייתא האלט אזוי, איך האב דיך געפרעגט וואס די משנה האלט, איך האב דיך געפרעגט צו די משנה האלט אז מען מאכט א נייר די צווייטע יאר, ברענגסטו מיך א ברייתא וואס די ברייתא זאגט אז מען מאכט א נייר די צווייטע יאר, האסט מיך גארנישט געהאלפן, ווייל ווייל פארקערט, איך קען זאגן פונקט פארקערט, איך קען זאגן פון דעם אז די ברייתא זאגט עס און די משנה זאגט עס נישט, ווייל די משנה האלט עס דארף עס נישט האבן, דאס האט מיך גארנישט אויפגעטון. גמרא ניין, דאס איז לא קשיא. כאן בעבידה כאן בשאינה עבידה, איך קען מאכן אזוי קומט די סיבה וואס די משנה זאגט עס נישט, איז ווייל די משנה רעדט בעבידה. meaning די שאלה איז צו ס'איז געווען עבידה פאר די ערשטע יאר, איז דאס בעצם א באארבעטע פעלד אדער נישט? דאס קען מען מחלק זיין כאן בעבידה כאן בשאינה עבידה. מאי הוה עלה? א ראיה כפרים האב איך נישט. תא שמע דתניא. נאר חציה. וזורע חציה, נר חציה וזורע חציה. אז מען רעדט דא פון א, דאס איז, איך מיין ס'איז א ברייתא וואס מען גייט שוין זען אין א מינוט, אז ס'איז געווען איינער וואס האט דאס געטון, און ער האט געמאכט דעם recipe און ער האט זייער מצליח געווען, וואס ער האט געטון, ער האט געהאט א פעלד, ער פלעגט יעדע יאר פלאנצן א אנדערע חלק פון זיין פעלד, ער פלעגט אקערן די פעלד, ער פלעגט כאילו אקערן זיין גאנצע פעלד, און יעדע יאר און זיין אנדערע האלב. אבער זעט מען על כל פנים אז ער האט נישט געמאכט נאך א ניעור די צווייטע יאר, right? ווייל זר חציה, נאר חציה, וזורע חציה, נאר זר וזורע חציה. אזוי ווי זיי זעסט אז ער האט נישט געמאכט קיין ניעור אין די צווייטע יאר. אמר רבי יוחנן, אין מביאין את העומר אלא מן השדות, המדרמה שביצה ישראל שבהן חמה זורחת ובהן חמה שוקעת, תניא נמי הכי. רבי שאול אומר, עומר היה בא מברכת בית מקלע, כבת ג' סאין היתה. נעמען זיי ווי, די פעלד איז געווען אזוי ווי דריי סאה. ושדה מדרמת היתה, עס איז געווען דרום זייט. ובא חמה זורחת, ובהן חמה שוקעת. נאר חציה וזורע חציה, נאר חציה וזורע חציה. וחלקי בטוביה, הוה ליה קרנא דארעא, געהאט א קליינע שטיקל ערד, נאר חציה וזורע חציה, נאר חציה וזורע חציה, ועבדה על חד תרי, ער געמאכט production צוויי מאל אזויפיל, און מזמין לחיטה לסמידא, און האט פארקויפט פאר סולת, כאילו high quality, high gluten flour, און געמאכט געמאכט אסאך געלט, ווייל ער האט נאכגעמאכט די recipe וואס מען האט געמאכט אין בית מקלע, און אזוי ווי שטייט אין די משנה און אין די ברייתא פאר די עומר. אם התליעה פסולה, תנו רבנן, סולת שהתליעה רובה, אויב רוב פון די flour איז ווערעמיג, פסולה. וחיטין שהתליעה רובן, און די חיטים וואס זענען וואס זענען ווערעמיג, איז אויך פסולה, איז בעי רב ירמי'. דאס אז דו זאגסט אז די חיטים שהתליעה רובן, וואס מיינט דאס? ברוב חיטה או ברוב סאה? ס'איז רוב פון א חיטה, meaning רוב פון די, רוב פון די חיטה אליין, רוב פון די קערל, רוב פון די קערנדל איז ווערעמיג, אדער רוב פון די total קערנדלעך זענען ווערעמיג? תיקו. תנן התם. כל בעי רבא, I'm sorry. הקדישה. מהו שילקוט ליה משום בעל מום. סאו ס'דא איינער וואס מאכט נעמט א בהמה א בעל מום און איז עס מקדיש, באקומט מלקות. איז יעצט, דאס איז אויך פסול לגבי מזבח ווייל ס'איז שוואכע quality. איז דאס לכאורה אזוי ווי א בעל מום, ס'איז פסול לגבי מזבח. איז אויב אזוי, אפשר איינער איז מקדיש די ווערעמיגע סולת במזיד, אויב איינער איז מקדיש ווערעמיגע סולת במזיד, באקומט ער מלקות. קומט די פסול כבעל מום דמי דמי, אין בעל מום אלא בהמה תיקו. תנן התם. כל עץ שנמצא בו תולעת. א האלץ, מען רעדט דא לגבי עצי מערכה. כל עץ שנמצא בו תולעת פסול לגבי מזבח, אמר שמואל לא שנו אלא לח. נאר נאסע האלץ. אבל יבש, אויב עס איז טרוקענע האלץ, גוררו, פליק עס אראפ, רייב אראפ די פיצי שטיקל דארט וואס האט א ווארעם, און עס איז גוט, כשר. יא ווייל די נאסע איז אזוי עקלדיג, ס'איז אזוי מיאוס. אבער אויב ס'איז א טרוקענע האלץ איז דא די ווארעם, שנייד ארויס די שטיקל וכשר. בעי רבא, הקדישו א אופן וואס איז פסול, מהו שילקוט משום בעל מום, כיוון דפסיל כבעל מום דמי, דמי אין בעל מום אלא בהמה תיקו. וואס? דאס פרעגט תוס'. תוס' זאגט אז מ'דארף מאכן דא עפעס א צריכותא. תקוע. רעדנדיג פון ווי מ'ברענגט גוטע קוואליטעט, תקוע אלפא לשמן. איז תקוע איז דאס איז אלפא. דארט פון דארט קומט די בעסטע שמן. מ'דארף האבן שמן פאר מנחות, פאר די מנורה. איז יא, פאר די מצורע האט א לוג שמן. כל מיני זאכן דארף ער שמן. איז תקוע אלפא לשמן. רבי שאול אומר, שניה לה, רגב בעבר הירדן. כל ארצות היו כשרות, בעצם איבעראל קען מען ברענגען אדם קיין אוהב אבי. אין מביאין לא מבית הזבלים אזוי ווי פריער, וואס מען דארף צוקומען צו זבל און וואס האט זבל, ולא מבית השלחין ולא מה שנזרע ביניהם, און נישט אז אויב מען האט עפעס איינגעפלאנצט צווישן די ביימער, ווייל דאס ציט אוועק nutrients. ואם הביא כשר, אין מביאין אנפקטון, whatever that is, ואם הביא כשר. אין מביאין מן הגרגרים שנשרו במים, מען קען נישט נעמען פון קערעלעך וואס האבן זיך געווייקט אין וואסער, ולא מן הכבושים און נישט pickled, ולא מן השלוקים און נישט געקאכט, דאס איז אלץ פון די זיתים, ואם הביא פסול. וישלח יואב תקועה, ישלח געשיקט צו תקוע, ויקח משם אשה חכמה, איז געווען דארט א קלוגע פרוי, מאי שנא תקוע איז דא דארט קלוגע פרויען, אמר רבי יוחנן, מתוך שרגילים בשמן זית, חכמה מצויה מהם, זיי האבן גוטע שמן זית, שמן זית איז מסוגל אויף חכמה, שמן זית בעצם נעמט אוועק inflammation און און דאס זייער זייער גוטע quality און גוטע שמן זית, פארשטייט זיך אזוי ווי honey, שמן זית מיין איך איז די most counterfeit זאך אין די וועלט, אזוי מיין איך, ס'איז ס'איז liquid gold, און די cartels אין Spain איז, איך מיין איך געדענק ליינען אמאל. אז די market פון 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 counterfeit פון פון fake שמן זית איז גרעסער פון די market פון cocaine אין די וועלט, עס מאכט עס איז דא מער געלט דארט, ס'איז א ריזיגע market, ממש ריזיגע cartels, און רוב שמן זית איז מזויף, כ'מיין ריזיגע חלקים דערפון זענען מזויף, און יא, וועגן דעם דארף מען זוכן עפעס איינער וואס מאכט שמן זית, דא וועסטו נישט טרעפן ווייל דא וואקסט נישט קיין זיתים, אין ארץ ישראל גראדע רוב שמן זית אין ארץ ישראל וואקסט אויך נישט אין ארץ ישראל, עס וואקסט אין Spain, אבער עס איז דא מען קען גיין ביי די wineries, ס'דא wineries וואס מאכן גוטע boutique שמן זית, ס'האט א טעם גן עדן ממש, איך זאג דיר. וואס? ווייל מענטשן וואס פלאנצן אייגענע זאכן, די זעלבע מין יא, עס וואקסט ביידע אויף בערג און דאס. א עץ הזית קען וואקסן איבעראל. ס'איז זייער זייער א, אבער ס'מאכט נישט קיין גוטע, ס'מאכט נישט קיין גוטע oil. ס'ווענדט זיך ווי. אה, ס'איז מורא'דיג. די שמעק לייגט מען צו. ניין ניין ניין, גוטע שמן זית, גוטע שמן זית וואס מען מאכט low acidity, יא, עס איז extra virgin, אוי עס איז מורא'דיג. עס איז מורא'דיג. okay, לאמיר גיין. תנו רבנן. איך קען דיך, איך קען דיך אנשדכנ'ען אין ארץ ישראל פארשידענע פלעצער ווי דו קענסט קויפן גוטע שמן זית. יא, אבער יא אבער דאס עס דארף זיין געמאכט אין ארץ ישראל, ווייל דעמאלטס ווייסטו ווער ס'איז, קענסט נאכגיין, קענסט גיין זען ווי, ס'דא יא יא ס'דא מ'קען עס קויפן אין stores אין ירושלים אויך, תנו רבנן, וטובל בשמן רגלו זה חלקו של עשיר, שמושך שמן כמים, דארט איז דא שמן, ס'גיסט זיך שמן. אין די חלק פון אשר אין די north פון ארץ ישראל. אמרי פעם אחת נצרכו להם אנשי לידקיה בשמן. די גוים, די מענטשן פון לידקיה האבן געדארפט האבן שמן. מינו להם פולמוסטוס אחד, האבן זיי אוועקגעשטעלט עפעס איינעם, עפעס א general, אמרו לו, לך הבא לנו שמן במאה ריבוא. ברענג א מיליאן א מיליאן מנה, יא, מאה ריבוא איז א מיליאן, ס'איז 110,000, יא, א ריב, א מיליאן פון עפעס א measurement, okay, א מיליאן, א מיליאן מנה, so א מיליאן מנה, יא, א מנה איז א הונדערטער בעצם, סאו ס'איז א מיליאן הונדערטערס, הונדערט מיליאן, so ס'איז 100 מיליאן זוז בעצם, גיי ברענג אונז שמן פון די quantity. הלך לירושלים, אמרו לו לך לצור. הלך לצור, אמרו לו לך לגוש חלב. הלך לגוש חלב, אמרו לו לך אצל פלוני, לשדה הלז. נו, מצאו, מ'האט געטראפן דעם פלוני, מ'שיקט אים דא פאר אין pyjamas, מ'שיקט אים דא איבעראל צו גיין טרעפן דעם מענטש וואס קען אים פארקויפן 100 מיליאן דאלער ווערט פון שמן. מצאו שהיה אוזק תחת זיתיו. ער פיקסט דארט די gate ארום די ביימער דארט. אמר לו יש לך שמן במאה ריבוא שאני צריך? אמר לו המתן עד שאסיים מלאכתי, ווארט ביז איך ענדיג ארבעטן. המתין עד שסיים מלאכתו, לאחר שסיים מלאכתו הפשיל כליו לאחוריו, ויסק לבו בדרך, ער האט גענומען זיין equipment, ער האט גענומען זיין זיין העמד, whatever ס'איז געווען, לייגט אויף א רוקן, ער האט געענדיגט אויסמאכן די path, ארומרוקן זאכן פון די זייט, און ער האט care גענומען פון די gate אזוי, בקיצור, ער האט ממש זיך געפאטשקעט דארט מיט די פעלד. ויסק לבו בדרך. אמר לו, יש לך שמן במאה ריבוא? כאילו דאס זעט אויס זייער suspicious. א מענטש וואס ארבעט פאר all you know ער קען זיין א slave, יא? איז דו האסט 100 מיליאן, יא? כמדומני ששחוק שיחק בי היהודים. די חברה מאכן ליצנות פון מיך. כיוון שהגיע לעירו, הוציא לו שפחתו קומקום של חמה. מ'האט ארויסגעברענגט פאר דעם פאר דעם מענטש הייס וואסער זיך צו וואשן. די הענט און פיס, ער קומט דאך פון די פעלד, ורחץ בה ידיו ורגליו, הוציא לו ספר של זהב מלאה שמן, וטבל בה ידיו ורגליו, וקיים השנים וטבל בשמן רגליו. יא, איז דאך אזוי, ס'איז אזוי א oil, יא, נאכדעם וואס ער האט זיך אפגעוואשן, יעצט האט ער, ווייסט מען אזוי ווי massage, אזוי מיט א שיינע, מיט גוטע oil, לאחר שאכל ושתה מדד לו שמן במאה ריבוא. אמר לו, כלום אתה צריך לי עוד, דארפסט עפעס מער? אמר לו, הן, אלא שאין לי דמים, כ'האב נאר געברענגט 100 מיליאן, איך האב נישט מער. אמר לו, אם אתה רוצה ליקח, קח, ואני אלך עמך ואטול דמיו. איך וועל קומען מיט דיך, איך וועל נעמען די רעסט פון די געלט. מדד לו שמן בשמונה עשר ריבוא. נאך 180,000. אמרי לו, אמרי לו, הניח אותו האיש לא סוס ולא פרד לא גמל ולא חמור בארץ ישראל שלא סחרו. דער חכם דארט, דער פון לידקיה, האט געדארפט צוקומען צו יעדע זאך אויף פיר פיס וואס קען זיך רוקן, און מ'האט אים אנגעלאדנט מיט שמן. כיוון שהגיע לעירו, יצאו אנשי עירו לקלסו. איז ער געקומען משבח זיין דער סוחר אז ער האט מצליח געווען צו ברענגן אזא אזא production. אמר להם לא לי קלסוני אלא זה שבא עמי, דער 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 שלעפער דא וואס קומט מיט מיך, אים קומט קרעדיט, שמד לי שמן במאה ריבוא, און נישט נאר דעם, והריני נושה בו, והרי נושה בי, און איך קום אים נאך. דאך שמונה עשרה ריבוא לכמה שנאמר, פון די זאך זעט מען ווי אזוי א גביר דארף זיך אויפפירן, יש מתעשר ואין כל, ס'דא מענטשן וואס פירן זיך ווי גבירים, און זיי קענען נישט צאלן די mortgage, נעמען תומכי שבת, און ס'דא מתרושש, ס'דא איינער וואס מאכט זיך ווי גארנישט, און והון רב, און א גביר אדער. אין מביאין לא מבית הזבלים, והתניא, אין מביאין אנפקטון, ומביא פסול, ביי אונז אין די משנה איז געשטאנען ומביא כשר. מפני שהוא שרף. שרף, וואס איז שרף? שרף מיינט sap. ס'איז נישט קיין, ס'איז ניטאמאל, ס'איז ניטאמאל יא, ס'איז שרף, שרף מיינט sap, ס'איז נישט קיין oil. איז אויב אזוי איז דאך א סתירה, און אונזער משנה זאגט אז ס'איז יא כשר. און אמר רבי יוסף לא קשיא הא רבי חייא רבי שמעון בר רבי, פארוואס די רבי חייא זרק ליה? רבי שמעון בר רבי מטביל ביה. אה, וסימנך עשירים מקמצין. so רבי שמעון בר רבי איז געווען א גרויסער גביר, און ער האט עס גענוצט. so דאס איז low quality stuff. low quality, דאס איז אין די, עשירים מקמצין, יא. די כלל איז אז די גביר, ער נוצט די זאך וואס יעדער ווארפט ארויס, און די, און די, דער וואס, דער וואס קען עס קוים מאכן, פאר אים איז עס נישט גוט גענוג. יא, עשירים מקמצין. יא, exactly. מען קויפט discount. שישה חדשים שמן המאור, מאי שמן המאור? רב הונא בר חייא אמר סדקתא. רבי ירמי' בר אבא אמר בשמן זית שלא הביאו שליש. א שמן זית וואס נאך פאר ס'האט געברענגט א שליש. און ווי מ'וועט שוין זען אין א second, תניא, רבי יהודה אומר אנפקנון, דאס פון די משנה וואס מ'האט דא גערעדט איז שמן זית שלא הביאו שליש. דאס איז עס. ס'איז שמן זית שלא הביאו שליש, און דאס איז דא מחלוקת צו ס'האט ס'הייסט שרף אדער איז דאס אשת שמן. און וואס איז די function דערפון? למה סכין אותו? פארוואס שמירט מען עס? שמיישר את השער ומעדן את הבשר. ס'מאכט smooth די הויט און ס'נעמט ארויס די האר. אין מביאין מן הגרגרנות אשר במים תנו רבנן. שמן זית כבוש שלוק שרי ושל שמרים ושל ריח רע לא יביא מביא פסול. בעי רבא הקדושי מאי. שאלה קודם שם בעל מום, לכאורה דארף מען גורס זיין בעי רבא אזוי ווי פריער. כיוון דפסול כבעל מום דומה דמים בעל מום אלא בהמה תיקו. ושלום.